Me phooj ywg no, thov txim na, koj muab tus nqi tsis raug no, yog koj tias 110 puas muag, yog kuv tsis muag na, tus no yog 110 kuv tsis muag no, tus no 110 kuv tsis muag. Lawv cov thaub kej lawv twb khaws kuv ib tim kuv twb tsis muag na. Peb yav tas los peb coj nrau ib zaug yeej rau teb chaws qhab mem, peb mus rau cov casino, yog casino peb tso nrau ib zaug ces khaws lawv tus kub no tais nkaus lawv tus tuag kiag ces peb twb yeej ib zaug nyiaj loj kawg no ces lawv twb khaws kuv ib tim kuv twb tsis muag na. Muaj txhia phooj ywg hais tias tus no noj dab tsi yog peb pheej pub tej txiv yuav thoj, tej txiv cua, tej txiv txhua txhua tsav xwb na. Yog nej nrhiav cov kws no hom sib nrau mas yog cov tom ntej ib tug kub na, tom qab plaub tug kub na, tom qab ces hauv no ib tug, yog hauv no ib tug, hauv no ob tug, saud ob tug na, hom no mas hom sib nrau keej na. Yog nyaj tej zaum tsis ntev no yog tias peb tsis tso nrau nyob Thaib teb no mas peb tso nrau nyob rau rov qab mus rau Kampuchia na, mus rau Kampuchia mus rau casino na. Ntawm kuv no nyob ze ze teb chaws Kampuchia teb chaws qhab meem na, ces peb pheej mus tso nrau nyob rau teb chaws qhab meem na. Tus no ces tej thaub kej Suav, thaub kej Thaib, thaub kej qhab meem ces lawv ces nyiam kawg nkaus tag. Lawv twb muab kuv ib tim kuv twb tsis muag phooj ywg na, 110 tej zaum kuv tsis muag na, txhob xav cas. Yog lub nqe ntawd ces lub nqe pheej yig dhau na, lub nqe pheej yig dhau tsis muag na. Khav tiag, sawv tsees los mas tus khawb loj no mas khav tiag tiag tus no. Kuv mas tseem hlub nws tshaj lub qe, yog yawg sawv los ces muab tej no tu los plhws tej no, tej no xwb yus thiaj tsis poob zaub yog yawg. Hmoob Nplog lawv tsis paub, lawv pheej mus pub tej tus nyuj, yog pheej pub tej tus nyuj noj ntau ntau, niaj hnub nyuj qhev nkaus. Niaj hnub rau mus txiav zaub, niaj hnub rau mus hlais yam ub yam rau noj. Peb cov peb lam yug tej no, lam yug tej no saib thiab tau nyiaj ntau kawg. Yus yug cov no nws thiaj tsis noj khoom ntau ntau yom. Thaum twg tso sib nrau xwb mas ok kawg. Kuv xav, thaum twg kuv xav tso nrau peb sawv daws saib mas kuv kuj xav thaij peb sawv daws saib kawg mas no tab twv nyiaj loj dhau. Twv nyiaj loj dhau ces tsis xav tso na. Li ntawd cov phooj ywg txhob xav cas na, 110 kuv tsis muag na. Kuv hlub nws tshaj lub qe os. Ib tug niam yau thiab kuv puas hlub nws npaum kuv tus kab no na. Yog muab hais no yom, hais no kom kwv tij Hmoob Nplog, kwv tij Hmoob Thaib lawv thiaj nkag siab yom. Yav tas los coj mus nrau ib zaug los ces lawv twb khaws kuv ib twb nyiaj Nyab Laj ces rau thaj tsam li 800 lab 900 lab nyiaj Nplog ces twb tsis muag ces tus kwv tij no nws tseem tias khaws 100 lab xwb no ces 100 lab ntawd tsis muag na kwv na. Yav tas los nrau yeej ib zaug lawv twb khaws kuv ib twb kuv twb tsis muag na. Txhob xav cas na, mam li mus nrhiav tej tug kws pheej yig zog los yug na. Tej no muaj ntau ntau na. Hmoob Nyab Laj qaum teb ces lawv sawv tsees los ces lawv los saib lawv tej coob, tej los sab, tej los kaub yom. Hmoob Nyab Laj qab teb ces ua neej cog txiv hmab txiv ntoo ces tsis pom qab yug ces yug tej tsiaj no. Yug tej tsiaj no thaum twg tias mus rau casino sib tso sib nrau no ces ho tau, yus ho muaj ib nyuag tug tau mus nrog lawv sib nrau yeej ces laib nyiaj ntau na. Cov no mas Thaib, cov los pav Thaib, los pav Khab Mem, los pav Suav lawv thiaj li txawj twv na. Peb Hmoob ces tej zaum, peb Hmoob ces tej zaum kuv yog tus number thib ib nyob rau teb chaws Nyab Laj mas na, nyiam yug tus tsiaj no. Tus no kuv yug tau ob xyoos. Nej nrhiav mas nej nrhiav hom kws tib tug kub yog phooj ywg, sab hauv ob tug no, sab hauv qab kws npua los txwm kub loj ntawd nws ob tug, qhov ci ci ntawd ob tug ntse kawg kiag, sab saud ob tug no, hom no thiaj li hom yog hom tau nyiaj na. Yog nej muaj los kuv yeej tsis yuav yog yawg no, nej muaj kuv tsis yuav, nyias tu nyias li xwb no, nyias tu nyias li zoo li nyuj ib yam nkaus yom. Nej muaj los kuv tsis yuav, kuv ntseeg siab kuv tus xwb cov yog. Nej tias peb muag pheej yig kawg tiag koj puas yuav? Tsis yuav na, kuv yug kuv tus xwb, nyias yug nyias tus na. Txhob muab muag ntawd nyob tsam lwm hnub kuv ua tau nyiaj ntau nej ho tsis laib na, kuv hlub hlub nej kuv thiaj li hais ntawd xwb na, nyias yug nyias cov na. Kuv tsis xav ua lag ua luam cov no.